Witam Was pięknie, Bifie zawędrował do Teatru Małego w Tychach. Wedle mnie siedzą młode pany, czyli młode synki, które by mogły być moimi synkami. Chcą Wam powiedzieć, co nowego ryktują dla Was. Robimy nowe skecze, nowe pomysły. Będzie je można zobaczyć podczas relacji z Rybnickiej Jesieni Kabaretowej, już niedługo w telewizji Polsat. To najnowsze. Będzie nowy sketch oczywiście po śląsku. Nie macie pojęcia, jakie Ślązoki mieli wpływ na bitwę pod Grunwaldem. I oglądajcie, bo będą trzy. Będzie live, potem będzie jubileusz szykuje Roberta się, i potem będzie najważniejsze święta według kabaretu Młodych Panów. To O, właśnie! Słuchajcie, właśnie ten świąteczny będzie wilio po śląsku normalnie, z fajnymi gośćmi też, nie? To, o. A moczka Kogo będzie? tak? Będzie. ja. U kogo tak? Albo moczka będzie na stole, albo komuś się moczka puści. Nie wiem, to jeszcze obaduję. To Was zaproszamy. Ja, stońcie se przy byfyju.